والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul untuk meneruskan pengajian dalam tafsir, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan yang bahagia ini, bulan Rabiul Awal. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengkabulkan segala hajat dan melamatkan kita daripada segala bala, bencana, musibah, kesusahan di dunia dan akhirat. Kita berdoa mudah-mudahan Allah membukakan kita dalam kefahaman dalam agamanya, dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya, dan mudah-mudahan Allah mematikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah taala sambungan daripada pengajian kita pada minggu yang lepas, kita sedang membicarakan berkenaan dengan salah satu daripada rukun iman, yang mana salah satu daripada rukun iman adalah beriman kepada semua nabi-nabi dan rasul dan tidak membezakan di antara nabi dan Allah Subhanahu wa taala, ataupun membezakan di antara satu nabi dengan nabi yang lain. Ini ayat ini 153 daripada surah An-Nisa membicarakan daripada syarat ini iman kepada Allah adalah beriman kepada semua anbiya, semua yang ini Rasulullah Subhanahu wa taala. Maka kita alhamdulillah, kita umat Islam, kita beriman kepada Nabi Musa AS, dan juga kita beriman kepada Nabi Isa AS. Berbeza dengan Ahlul Kitab. Ahlul Kitab ada yang tidak beriman kepada Nabi Muhammad SAW, ada yang tidak beriman kepada Nabi Isa AS. Mereka hanya beriman kepada Musa AS, tapi mereka mengingkari Nabi Isa AS dan juga Nabi Muhammad SAW. Ada pula yang beriman kepada Nabi Musa AS dan Nabi Isa AS, tapi tidak beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Tetapi kita umat Islam, kita beriman kepada semua. Kita mengatakan Nabi Musa AS adalah Rasulullah. Begitu juga dengan Nabi Isa AS dan juga nabi-nabi yang datang sebelum mereka. Kita beriman kepada Nabi Daud AS, diberikan kitab Zabur. Kita beriman kepada Nabi Ibrahim AS, dan juga Nabi Nuh dan Idris, Saleh, Nabi Hud AS, dan nabi-nabi yang lain. Maka ini adalah daripada rukun yang ini iman. Allah Subhanahu wa taala tidak menerima iman seseorang yang membezakan. Ini kita mengatakan minggu lepas kan, membezakan di antara satu nabi dengan nabi yang lain. Yang ini maksudnya beriman kepada sebahagian dan tidak beriman kepada sebahagian. Sama juga keimanan seorang muslim tidak diterima oleh Allah kalau dia beriman kepada sebahagian kitab dan dia mengkufuri sebahagian yang lain. Wajib kita beriman dengan kesemuanya. Dalam ayat yang ini Allah mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kaffah. Allah mengatakan, wahai mereka yang beriman, hendaklah kamu masuk dalam agama ini kesemuanya. Bukan yang dimaksud dalam agama ini 60%, ataupun 70%, ataupun 80%. Tetapi Allah memerintahkan kita, apabila kita masuk ke dalam agama Islam, kita masuk 100%. Sebab ada sebagian orang yang ni dia pilih apa dia nak percaya. Dia ikut hawa nafsunya. Dia hanya percaya kepada perkara yang dia melihat memberikan manfaat ni kepada dalam dunia. Maka tidak diterima yakni keimanan kalau sekiranya seseorang itu tidak meletakkan kepercayaannya dengan kepercayaan yang ini 100%. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa menghidupkan hati-hati kita dengan iman, dan matikan kita dalam iman, dan bangkitkan sini bersama orang-orang yang beriman. Baik, sekarang kita akan meneruskan kepada ayat yang seterusnya. Kita telah sampai kepada ayat
154 ya. Kita telah membicarakan kita masih berada dalam ayat 153. Minggu lepas kita telah membicarakan ini ayat 152. Ini yang tadi saya membicarakan, yakni sebagai rumusan. Sekarang kita masuk kepada ayat 153. Dan ayat 153 ini membicarakan tentang ahlul kitab. Sebelum ini kita membicarakan tentang musyrikin, munafikin, golongan munafik. Sekarang Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada kita sesuatu yang berlaku. Dan ini adalah berkenaan dengan ahlul kitab. Firman Allah Subhanahu wa taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila 'alaihim kitaban minas sama'. Yani ahlul kitab datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mereka mengatakan, ya Muhammad, kalau engkau benar-benar seorang nabi, maka turunkanlah kami sebuah kitab daripada langit. Ini ahli kitab datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka bukan ikhlas. Yani maksudnya mereka bukan mengatakan, kalau engkau mendatangkan kitab, kami akan beriman. Tidak. Tetapi maksud mereka menanyakan soalan ini adalah untuk mengejek dan untuk menzahirkan kedegilan mereka, yang mana mereka tidak akan beriman. Maka mereka datang kepada Nabi SAW dalam keadaan sedemikian. Jadi kadang-kala ini soalan ini ditanya, tetapi maksudnya adalah mengejek. Tetapi ejekan dalam bentuk soalan ataupun kutukan dalam bentuk soalan. Jadi mereka menunjukkan soalan ini kepada Nabi SAW. Allah Subhanahu wa taala tidak memperlihatkan kepada mereka apa yang mereka meminta dengan niat ejekan. Ini para ulama kita mengatakan, apabila seseorang menanya soalan kepada seorang Nabi, kalau sekiranya mereka ikhlas nak kebenaran, Allah akan memperlihatkan. Tetapi kalau sekiranya mereka tidak ada keikhlasan, hanya dengan mengejekkan dan yakni sebagai sesuatu kutukan, Allah Subhanahu wa taala tidak memperlihatkan kepada mereka. Ini adalah daripada cara Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila mereka menanyakan soalan ini kepada Nabi SAW, Allah menjawab. Apa Allah mengatakan? Yani mereka dahulu pun pernah menanyakan soalan yang sama kepada Nabi mereka. Yani sebab Nabi mereka yang sebangsa dengan mereka, yani Bani Israel, apabila mengajak mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka juga tidak beriman. Dan juga mereka menanyakan soalan yang lebih besar daripada apa yang mereka menanyakan kepada Nabi SAW. Dan Allah memperlihatkan kepada mereka mukjizat, itu pun tidak beriman. Maka kita lihat ini ayat ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, faqad sa'alu Musa akbar min dalik. Allah mengatakan mereka telah menanyakan kepada Musa AS sesuatu yang lebih besar daripada apa yang mereka menanyakan kepadamu ya Muhammad SAW. Yani kalau mereka sekarang menanyakan kepadamu, turunkanlah kami sebuah kitab, mereka telah menanya kepada Musa AS sesuatu yang lebih besar daripada apa yang mereka bertanya, yakni kepada Nabi SAW. Apakah yang mereka telah bertanya kepada Nabi Musa AS pada zaman dahulu? Kepada Nabi Musa AS. Yani kalau kita lihat ini kisah Bani Israel ini, apabila Allah selamatkan mereka daripada Firaun dan mereka selamat, mereka mula mengkufuri Allah Subhanahu wa taala. Walaupun mereka telah melihat mukjizat, betul ke tidak? Yani kalau kita lihat surah Al-Baqarah,
Dalam ayat-ayat surah Al-Baqarah Allah menceritakan kisah mereka. Apabila mereka sampai kepada tebing laut, sudah yang selamat daripada Firaun, mereka mula sembah berhala. Dan pada ketika itu Nabi Musa AS pergi kepada gunung Tur. Di situ dia mendapatkan kitab Taurat. Jadi Allah memberikan Taurat kepada Nabi Musa AS. Dan Nabi Musa AS selama 40 hari 40 malam berada di sana, di lembah yang suci. Maka Allah menurunkan kitab Taurat kepada Musa AS. Tetapi apabila dia balik kepada kaum, dia menyangkakan kaum dia, Masya Allah, baru yang ini diselamatkan oleh Allah. Dan dia membawa risalah daripada Allah, kitab Taurat. Jadi dia mengharapkan kaum dia, insya Allah yang ini akan beriman. Tetapi apabila dia balik kepada kaum dia terperanjat. Sebahagian besar daripada mereka telah sembah kepada bahala. Dan Nabi Musa AS berada dalam keadaan sangat marah sekali. Dalam Al-Quran ini menifatkan kemarahan Nabi Musa AS sehingga kan dia menarik janggut dan rambut Nabi Harun. Sebab Nabi Harun bersama mereka. Tapi Nabi Harun tak boleh buat apa-apa. Mereka tidak mau dengar nasihat dari Nabi Harun. Jadi akhirnya mereka tetap dengan kekufuran mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi Musa AS berdakwah kepada mereka. Sebahagian daripada mereka beriman, sebahagian tidak beriman. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan mereka membunuh diri mereka sebagai taubat kepada Allah. Yani mereka yang sembah berhala bunuh diri, yang nak taubat. Bunuh diri mereka terus. Ini Allah mengatakan faqtulu anfusakum dzalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaikum. Hendaklah kamu membunuh diri kamu. Itu adalah lebih baik di sisi Tuhan kamu. Maka dengan itu Tuhan akan mengampunkan dosa kamu. Selepas itu kita lihat kisah mereka terus. Mereka pergi kepada padang pasir. Apabila mereka berada di padang pasir, mereka menanyakan kepada Musa AS, ya Musa, tak akan tiap-tiap hari makanan yang sama? Mesti ada makanan yang bermacam-macam. Dan kita di Singapura ni, Masya Allah, Allah memberikan kepada kita nikmat. Tapi mereka, sebab mereka hanya makan man dan salwa. Sebab di padang pasir tidak ada makanan. Mana nak cari asam pedas ke apa ke? Padang pasir. Betul? Nak tumis dah susah. Nak cari cili, bawang, semua tak ada. Padang pasir tak ada. Kalau kita pernah pergi padang pasir, kita tahu ya. Kita nak tanam apa-apa pun susah. Boleh tanam kurma boleh. Tapi nak seperti makanan yang kita ada kalau kita tinggal di tempat padang pasir, Masya Allah, nak dapat sambal pun ialah susah. Nak kena import daripada tanah Jawa. Betul, ini yang berlaku ni. Kalau di Yaman misalan, mereka import semua benda-benda pedas semua daripada Indonesia. Sebab dekat sana tidak ada. Jadi kalau pergi sana tidak ada asam pedas. Tidak ada asam pedas, tidak ada sambal goreng. Semua tidak ada. Jadi budak-budak di sana, pelada-pelada di sana, apa mereka buat? Import telefon. Betul. Daripada Indonesia nak kena bayar shipping. Tu sambal itu. Sambal dekat sana nikmat yang besar. Sebab orang Arab punya sambal, ya Allah. Dia pun ada juga. Dia punya sambal dengan salt, sambal. Dia mengatakan sambal. Saya bila rasa dia punya sambal, la ilaha illallah. Ini lain macam sikit. Sebab kita mungkin tak tertelan. Dia punya sambal ini, masam dia satu macam. Jadi dia tak macam kita punya sambal. Jadi akhirnya budak Melayu juga nak kena masak. Orang Melayu juga nak kena masak, baru boleh dapat dia punya rasa. Tetapi bahan-bahan semua nak kena import. Daripada Malaysia, daripada Indonesia. Sebahagian daripada Singapura juga. Jadi itu kisahnya. Tinggal di negeri yang padang pasir. Jadi Bani Israel ini apabila dia masuk padang pasir, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada mereka makanan. Sebab mereka tidak ada makanan. Apakah makanan mereka? Man dan salwa. Dia adalah jenis burung dan juga yang dimakan dengan sesuatu manisan yang seperti didapati di pokok-pokok. Manisan yang rasanya seperti madu. Jadi mereka tiap-tiap hari makan man dan salwa. Allah menguji mereka sebab kekufuran mereka.
Mereka berada di padang pasir waktu yang sangat lama, sehingga kan mereka mengatakan kepada Musa AS, "Ya Musa, kami nak makanan yang lain. Sebab tiap-tiap hari kami makan yang sama. Man salwa. Kami nak makanan yang lain." Walaupun ulama kita mengatakan ini makanan daripada syurga, Allah yang ini memberikan kepada mereka. Jadi mereka pun minta kepada Musa AS, "Min fumiha wa basaliha wa adasiha." Dia minta yang ni adas. Adas ini kalau dalam bahasa kita panggil kacang dal. Dia mengatakan, "Ya Musa, berikanlah kami doa kepada Allah SWT, Allah turunkan ini kacang dal." Basal ini bawang. Jadi maksudnya ini mereka nak makan ini daripada makanan-makanan ini. Maka Nabi Musa AS memerintahkan mereka untuk beriman kepada Allah SWT, tetapi mereka tidak beriman. Allah SWT mengenakan kepada mereka kemiskinan. Dan selepas itu mereka sesat di padang pasir selama berapa tahun? Sebab mereka tidak bersyukur, tidak beriman, tidak bersyukur. Apa yang Nabi Musa AS memerintahkan, mereka tidak mengikuti. Maka Allah SWT mengenakan balak ke atas mereka. Daripada balak yang dikenakan kepada mereka, seperti mana Allah mengatakan ayat yang lain, وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ, yakni kehinaan dan kemiskinan dikenakan kepada mereka. Dan selepas itu mereka sesat di padang pasir. Sebenarnya mereka nak pergi mana? Mereka nak pergi Baitul Maqdis. Betul ke tidak? Jadi mereka diselamatkan oleh Allah daripada Firaun. Dia cross Lautan Merah. Jadi kalau kita lihat map, Lautan Merah di mana? Semua tahu ya Lautan Merah ya? The Red Sea. Jadi mereka cross daripada Egypt, daripada Mesir, cross ini Red Sea. Kalau dia cross Red Sea, dia masuk Madian. Madian zaman sekarang ini negeri Saudi lah ya. Kalau kita lihat map, Google Map, kita type Madian akan keluar ni tempat ini. Sebab mereka bila cross ini mereka masuk sana. Dan sisa-sisa daripada peninggalan mereka masih ada di Madian. Tapi saya belum pernah dengar satu orang ini dia pergi umrah. Lepas tu travel agent mengatakan kita akan pergi yang ni ke tempat ini Madian. So far saya lihat yang ni belum ada travel agent yang buat ini package macam ini. Sebab Madian ini dia adalah tempat yang mana Nabi Musa AS dengan Bani Israel sampai. Tempat lain, lautan terbelah di situ. Tempat ni masih ada lagi. Dan tempat itu mereka tinggal di sana. Rumah-rumah mereka masih ada lagi, intact. Cuba bayangkan. Ini sudah berapa tahun? Mungkin 3,000 tahun. Semua masih ada dekat sana. Lepas itu Nabi Musa AS yang ni dia ketuk dengan tongkatnya, keluar 12 pancutan air. Masih ada lagi kat sana. Dekat sana ada tempat nama dia The Springs of Musa. The Spring of Musa. Kita pergi Google, kita type, dia akan keluar. Tempat dia dah terkenal. Tetapi siapa yang suka pergi ke sana? Siapa yang umrah ini ke sana? Pilgrimage ini ke sana? Semua yang ni Kristian yang satu dunia. Sebab benda ini juga disebutkan dalam kitab mereka. Betul ke tidak? Jadi kalau kita lihat the book of Genesis, tak salah saya Genesis ke ataupun tak salah saya. Dia ceritakan ini tentang Musa dengan Firaun. Kalau kita lihat ini cerita ini 10 Commandments, tapi mereka punya version dia tak sama dengan kita. Tapi ada kesamaan. Yang ini daripada lahir Nabi Musa AS, betul ke tidak? Dia membesar di istana Firaun. Lepas itu yang ini dia membunuh seorang. Dia lari daripada Mesir, dia pergi kepada Madian, jumpa yang Nabi Shu'aib, berkahwin dengan anak perempuan Nabi Shu'aib. Selepas itu Allah perintahkan kembali ke Mesir. Lepas itu yang ini diselamatkan oleh Allah dengan Bani Israel, kembali yang ini ke Madian. Jadi ini tempat dia. Tamam? Jadi kalau kita pergi ke sana, kita akan lihat tempat yang mana lautan terbelah masih ada lagi. Tempat yang di the 12 spring, tempat 12 pancutan air, Nabi Musa AS masih ada di sana. Tempat yang mana Bani Israel tinggal pun ada di sana, masih ada lagi. Tapi tempat ini semua padang pasir. Orang nak pergi tak sanggup. Sebab tempat ini, macam orang Melayu kita mengatakan, tempat jin bertendang. Itu sebab orang tak kuasa. Ya Allah, dah lah jauh. Betul ke tidak? Lepas itu nak kena ada keberanian nak masuk.
Sebab tempat dia memang yang ni dekat tempat yang ulu. Tetapi orang Yahudi dengan Nasrani masuk daripada Israel. Sebab ini tempat yang dekat dengan negara yang Israel ini. Jadi mereka masuk daripada Aqabah. Saya lihat ini package mereka. Mereka ada package one day. Mereka buat ini package satu hari. Israel yang ni Aqabah, lepas itu masuk Madian, balik Israel. Jadi orang-orang putih ni, European sini, mereka pergi Jordan dulu. Sebahagian daripada mereka pergi Jordan. Daripada Jordan pun ada package. Ya, daripada Amman. Mereka naik bas. Cuba bayangkan. Bas yang ni masuk ini Aqabah. Aqabah ini border Jordan dengan Saudi. Jadi bila dia dekat dengan border. Jadi bila dah masuk border, dia dah dekat dah. Kali saya umrah ini saya nak cerita sikit lah ya. Jadi saya pun nak pergi. Ini cerita dia. Sebab saya dah research, saya dah tahu okey ni tempat ni. Saya lihat rupanya banyak orang Kristian, banyak Yahudi pergi sini. Orang Islam masih tak tahu lagi. Orang Islam ini kesian. Sebab ini cerita dalam Al-Quran ada cerita ini semua. Jadi orang Islam masih tak tahu lagi. Saya rasa orang Arab pun tak tahu. Wallahualam yang ni. Sebab tak ada orang pergi kat sana. Yang pergi semua orang yang bukan Islam. Apa yang saya lihat lah dekat internet ni semua lah. Jadi saya pun nak pergi. Tetapi masalahnya tak ada jemaah yang pergi. Jadi kalau saya nak pergi, saya nak kena pergi seorang. Jadi saya nak cerita sikit pengalaman. Saya pun sewa kereta. Agak-agak saya pergi ke tak pergi? Saya sampai ke tak sampai? Jadi cerita ni, saya sampai Madinah, saya sewa kereta. Bila saya sewa kereta, saya tak cakap dengan orang ni, saya nak pergi tempat dia, terperanjat dia. Orang yang sewa kereta ni, bila dia dengar saya nak pergi, dia terperanjat dan dia lihat di muka saya. Dan dia mengatakan kami tak pernah yang ni sewakan seorang dia sampai ke tempat itu. Dia cakap dengan saya. Tapi dia bilang awak boleh cuba. Jadi saya pun mengatakan insya-Allah. Saya pun sewa kereta. Jadi apabila saya sewa yang ni kereta yang ni di Madinah, saya drive lah kat Madinah, jalan-jalan sikit, pergi Uhud, pergi tempat-tempat semua sendiri. Jadi saya ingat saya nak pergi sana, tapi saya nak jalan laut. Sebab tempat dia dekat dengan laut kan. Jadi Red Sea, kalau kita lihat Red Sea, dia kalau daripada Madinah, dia masuk, dia kalau kita pergi bawah, dia dah dekat dengan Badr. Jadi saya ingat, okey, saya nak ziarah Badr dulu. Peperangan Badr, tempat Badr. Jadi saya pun pergi Badr. Dan subhanallah, saya tak tahu jemaah kat sini ada yang pernah pergi Badr Pernah pergi? Dari tempat dia memang cantik. Bila kita drive ni, dia betul-betul dia macam dekat valley. Jadi gunung-gunung ini kat daerah kat sana memang cantik. Dia lain sikit, lain macam sikit. Jadi saya pun pergi Badr. Apabila yang ni saya ziarah yang ni Badr, sesuatu yang ni berlaku kepada kereta. Terlanggar curb. Jadi bila kereta saya terlanggar, itu yang buat saya terfikir yang ni 2 kali. Sama ada saya nak teruskan perjalanan ke saya tidak mahu ini meneruskan perjalanan. Sebab saya fikir-fikir, kalau saya apa-apa berlaku ini kepada kereta ni, kalau bocor ke apa ke, macam mana saya nak dapatkan repair? Dan saya nak tempuh yang ni desert, dia punya padang pasir. Jadi bila saya dah drive yang ni sampai ke Badr, baru saya dapat lihat yang ni punya padang pasir dia. Jadi dia punya road ini bukan macam Singapura, bukan macam Malaysia. Sebab kalau kita dah masuk ini dia punya kawasan yang ni padang pasir, masya-Allah, nampak kita seorang aja. Lampu street light pun tak ada. Dan lepas itu yang ni dia punya road, yang ni kita pun tak tahu, kadang-kadang ada batu ke apa kan. Jadi nak pergi satu orang, masya-Allah, nak kena solat istikharah dulu. Baru saya tahu yang ni perjalanan ni bukan perjalanan yang mudah. Dia memerlukan rombongan kalau betul-betul yang ni nak pergi ke sana. Akhirnya saya tak jadi pergi. Jadi saya pun balik ini ke Madinah. Itulah kisahnya yang saya nak ceritakan. Tapi niat ada. Nampak tak? Itu kisahnya. Tapi niat nak pergi ada. Tapi tak tersampai. Sebab satu yang ni tempatnya jauh. Tempatnya jauh. Lepas itu kita nak kena ada persiapan.
nak pergi ke tempat-tempat seperti ini. Jadi itu kisahnya, saya tak jadi pergi. Tetapi saya ingin mengatakan tempatnya memang ada di situ, dan saya kagum bila saya lihat video-video orang yang boleh pergi sana, bila dia ambil video perkara yang sangat luar biasa. Apa yang kita lihat di sana, seperti mana saya mengatakan tadi, Bani Israel ini apabila dia dah cross itu Red Sea kan, dia tinggal di sana, kampung dia masih. Cuba kita bayangkan, kampung masih ada kat sana, tapi dah tak ada orang lagi tinggal. Tapi tempat masaknya, tempat tidur mereka, tempat kampung mereka, dia punya macam jalanan dia, street dia, semua masih intact. Dan inilah perkara yang sangat luar biasa. Ya, UNESCO baru-baru ini mengatakan ini apa, macam apa, boleh heritage ke apa, tak tahu benda. Itu sebab sekarang kerajaan Saudi dia nak bikin city kat sana. City. Dia panggil Neom City. Sebab dia tahu dia nak attract siapa? Siapa yang akan datang kat sana? Ini orang-orang daripada Europe, daripada Amerika. Sebab itu adalah haji mereka kat situ. Mereka punya haji Baitul Maqdis, lepas itu mereka akan masuk kat situ. Sebab itu adalah tempat Nabi Musa AS. Disebut ini di dalam Old Testament dan juga New Testament. Itu Al-Kisah ni. Jadi balik kepada cerita Bani Israel. Jadi ini bukan saya track ya. Ini masih dalam kisah. Kalau saya track pun sikit dia, tapi dia tidak terlalu jauh. Jadi kisahnya Bani Israel ini, kalau kita lihat dalam Al-Quran, mereka disebabkan kekufuran mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka sesat di padang pasir. Berapa tahun mereka sesat? Allah mengatakan 40 sana yatihuna fil ard. Mereka sesat di padang pasir 40 tahun. Cuba bayangkan, 40 tahun tak dapat jalan untuk pergi Baitul Maqdis. Dia pusing kat situ juga dengan Nabi Musa AS. Jadi ini adalah tempat yang ditinggal Nabi Musa AS. Itu sebab ada satu tempat di sana nama dia Wadi Musa. Wadi Musa. Yang ni Wadi Nabi Musa AS. Ada kat situ. Dan dekat situ ada satu batu besar yang terbelah. Dikatakan ini terbelah yang ni oleh Nabi Musa AS. Ini mukjizat Nabi Musa AS. Wallahu a'lam. Yang di batu itu betul-betul ada kat atas bukit. Jadi mereka kalau pergi ke sana, mereka akan naik bukit ini. Mereka akan lihat ini batu itu besar. Saya rasa besar yang ni macam hall ini. Lepas itu yang ini terbelah dua. Jadi mereka sesat. Ini adalah azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kembali kepada ayat ini. Apa yang mereka minta kepada Allah pada ketika itu? Mereka mengatakan kepada Nabi Musa AS, mengatakan, Ya Musa, kalau engkau benar-benar seorang Nabi, kalau engkau nak kami beriman, engkau memperlihatkan akan kami Allah. Yang ini kami nak lihat Allah dengan mata kepala kami sendiri. Ini yang Allah mengatakan, faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. Yang mereka minta kepada Musa AS lebih besar daripada apa yang mereka minta daripada-Mu ya Muhammad SAW. Sebab mereka minta daripada Nabi SAW, Allah menurunkan kitab. Mereka nak lihat apa? Kitab. Tapi Allah mengatakan faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. Apa yang ini mereka mengatakan? Mereka mengatakan faqalu arinallaha jahratan. Kami nak melihat ini Allah Subhanahu Wa Taala dengan mata kami sendiri. Baru kami akan beriman. Fa akhadhathumus sa'iqatu bidzulmihim. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memusnahkan mereka dengan azab daripada langit. Sa'iqah. Ini sa'iqah ini adalah jenis ini azab apabila dia turun yang ni, dia menghancurkan yang ni kesemuanya. Ini adalah kita mengatakan balasan yang ni daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebahagian dari ahli tafsir yang mengatakan sa'iqah adalah api yang datang daripada langit, membakar mereka. Jadi ini adalah azab yang Allah memberikan yang ni kepada mereka apabila yang ini mereka meminta untuk melihat ini Allah Subhanahu Wa Taala dengan yang ini mata mereka sendiri. Selepas itu Allah mengatakan summa takhadul ijla min ba'di ma ja'athumul bayyinat. Mereka yang disembah ini kepada lembu, walaupun ini telah melihat yang ini mukjizat, bayyinat, bukti-bukti kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka telah melihat bagaimana Allah membelahkan lautan dan sebagainya.
memberikan kepada mereka air, sebab mereka mengatakan, ya Musa, kami tidak ada air. Maka Musa AS memukul dengan tongkatnya, keluar 12 pacutan, sebab 12 kabilah. Mereka minta makanan, Allah menurunkan man dan salwa. Selepas itu mereka mengatakan, kami nak lihat Allah dengan mata kami sendiri. Maka ini semua menunjukkan kekufuran mereka dan kedegilan mereka untuk menerima kebenaran. Dan Allah Subhanahu wa taala melaknati mereka. Na'udzubillah min dzalik. Selepas itu Allah mengatakan, fa'afauna 'an dzalik. Selepas itu kami mengampunkan mereka. Ini kisahnya. Sebab Nabi Musa AS berdoa kepada Allah, ya Allah, janganlah engkau menghapuskan mereka ke semua. Kalau Allah Subhanahu wa taala menghapuskan ke semua mereka, apa jadi? Sudah tidak ada orang Yahudi lagi di atas muka bumi ini. Sebab ini adalah keturunan mereka yang baki. Sudah tidak ada Bani Israel yang melainkan daripada mereka sekarang. Kalau Allah menghancurkan mereka kesemuanya, bangsa mereka sudah tidak ada. Tetapi Allah ini mengampunkan mereka dan menghidupkan mereka kembali. Cuba bayangkan, setelah mematikan mereka. Ini Allah mengatakan dalam ayat yang lain, dalam surah Al-Baqarah. Yani setelah Allah menghancurkan mereka, Allah menghidupkan mereka kembali. Afauna 'an dzalik, dan kami mengampunkan dosa mereka. Setelah Allah Subhanahu wa taala mengatakan fa'afauna 'an dzalika wa ataina Musa sultanan mubina. Kami memberikan yakni kepada Musa alaihi salam kenabian dan mukjizat. Memberikan yakni kepadanya hujjah, kebenaran yakni akan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah mengatakan wa rafa'na fawqahum at-tur bimitsaqihim. Kami mengangkatkan yakni Jabal Tur, gunung, di atas kepala-kepala mereka dan mengancam mereka supaya menerima undang-undang dalam kitab Taurat, mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala daripada kitab Taurat, dan mengancam mereka untuk menghancurkan mereka kalau mereka tidak beriman. Ini Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada mereka kedegilan mereka. Cuba kita bayangkan, yakni Allah telah memperlihatkan mukjizat, tidak mau beriman. Lepas itu meminta yakni untuk melihat Allah Subhanahu wa taala dengan mata mereka sendiri. Lepas itu Allah menurunkan azab, menghidupkan mereka kembali. Masya Allah. Selepas itu yakni mengangkat yakni gunung yakni diletakkan di atas kepala mereka dan mengatakan kepada mereka, berimanlah kepada kitab Allah. Itu pun yakni mereka tidak mau beriman. Apakah yakni jenis ini kedegilan ini? Ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Itu sebab dalam ayat yang lain Allah menifatkan hati mereka lebih keras daripada batu. Sebab batu pun yakni boleh pecah dan mengeluarkan air. Tetapi yakni hati mereka tidak boleh lembut ini sama sekali, disebabkan kekufuran mereka kepada Allah dan laknat Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Jadi Allah ini menceritakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kaum ini yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan, kami akan beriman hanya kalau kami lihat engkau menurunkan kitab. Allah mengatakan mereka tidak akan beriman. Sebab ini mereka hanya mengejekmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan datuk moyang mereka telah meminta sesuatu yang lebih besar daripada apa yang mereka meminta, itu pun tidak beriman. Betul ke tidak? Maka di sini Allah yang ini menerangkan kepada kita tentang sifat mereka. Wa rafa'na fawqahum at-tur, kami mengangkatkan gunung Tur yang di atas mereka. Bimitsaqihim, supaya mereka dapat menerima kitab Taurat dan kandungannya dan beriman kepadanya dan mengamalkan isi kandungannya. Wa qulna lahum udkhulul baba sujada, dan apabila yakni mereka sampai yakni kepada dekat yakni kepada Baitul Maqdis, yakni belum lagi sampai Baitul Maqdis, mereka berada di tempat nama dia Aryaha. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan mereka untuk bersujud.
Yang ini sebagai tanda kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini mereka nak masuk Baitul Maqdis, tapi sesat berapa tahun? 40 tahun. Yang ini sebab ini kekufuran mereka. Hatta yang ini diangkat gunung, yang ini pun tidak mau beriman. Lepas itu diperintahkan untuk sujud apabila dah sampai kepada Aryaha. Aryaha ini kalau zaman sekarang dia dikenali sebagai Jericho. Kalau ada jemaah ini pernah pergi Baitul Maqdis, mungkin pernah pergi tempat ini, nama dia Jericho. Kalau dalam bahasa English, dia dikenali ini sebagai ini Jericho. Jadi tempat ini memang tempatnya bersejarah. Salah satu daripada kampung yang paling tua di dunia, dikatakan ada tempat ini. Dan banyak Nabi-Nabi sampai di tempat ini. Lebih-lebih lagi, ini para Anbiya, ini Bani Israel. Jadi bila kita nak masuk Baitul Maqdis, kita akan melalui tempat ini. Kalau kita daripada Jordan pun, daripada sungai Jordan, sebelum kita sampai Baitul Maqdis, kita akan melalui kampung ini. Jadi dikatakan apabila mereka sampai ini ke sana, Allah yang ini memerintahkan mereka yang ini sujud. Ini yang Allah mengatakan, faqulna lahum udkhulul baba sujjada. Kami memerintahkan mereka yang ini untuk mereka melakukan yang ini sujud. Akan tetapi yang ini mereka tidak melakukan sujud. Tapi mereka melakukan sesuatu. Tahukah apa yang mereka melakukan? Yang ini Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan mereka yang ini sujud. Mereka tidak sujud seperti mana kita sujud. Tetapi mereka sujud cara mereka. Tahu bagaimana mereka sujud? Bukan. Mereka pergi ke bawah. Selepas itu kepala mereka ke atas. Ini adalah sujud mereka. Sebab mereka takut, sebab based on mereka punya experience, itu gunung Tur ini ke atas, diancam yang ke atas. Jadi mereka nak tengok, kalau mereka tidak melakukan sujud, ini ada kena azab ke tidak kena azab. Sampai hari ini mereka sujud ini seperti itu. Jadi mereka sujud, ini dia punya apa? Dia punya dahi ini tidak kena ini kepada bumi. Tetapi ini mereka sujud, ini mereka lihat ini ke atas. Dan ini adalah apa yang mereka melakukan apabila Allah memerintahkan mereka melakukan sujud. Wa qulna lahum la ta'du fi sabt. Dan selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala juga mengingatkan kepada kita tentang peristiwa yang lain. Jadi kita lihat Bani Israel diperintahkan untuk beriman, tetapi banyak perkara yang berlaku yang menyebabkan kekufuran mereka. Begitu juga mereka diperintahkan untuk tidak pancing pada hari Sabtu, akan tetapi mereka pasang jaring dan sebagainya. Allah Subhanahu Wa Taala melaknati mereka. Maka ayat-ayat ini semua menerangkan kepada kita tentang kedegilan Bani Israel untuk menerima ajaran Nabi mereka sendiri. Jadi bagaimana nak menerima ajaran seorang Nabi yang bukan daripada mereka? Yani kalau Nabi Musa AS yang Bani Israel dan kitab Taurat yang diturunkan dalam bahasa mereka pun yang mereka tidak mau beriman, bagaimana mereka nak beriman yang kepada Nabi Muhammad SAW yang berbahasa Arab dan kitab yang diturunkan dalam bahasa Arab. Itu sebab Nabi ada kisah Sayyidina Ali bin Abi Talib. Tak silap Sayyidina Ali bin Abi Talib, tak silap saya. Yani ada orang menanyakan kepada orang Yahudi. Mereka mengatakan, kamu tahu ke tidak bahawasanya Nabi Muhammad SAW seorang Nabi dan Rasul? Mereka mengatakan, ya, dia adalah seorang Nabi dan Rasul. Tahukah kamu yang dia disebut dalam kitab Taurat? Mereka kata, ya, namanya ada dalam kitab Taurat. Kalau sekiranya kamu mengetahui perkara ini, kenapa kamu tidak beriman? Maka mereka pun mengatakan, ya fulan, kalau kami tidak beriman kepada Musa AS, iaitu Nabi kami sendiri daripada bangsa Yahudi, adakah kamu menyangkakan kami nak beriman yang ini kepada seorang Nabi yang bukan bangsa kami? Cuba kita bayangkan. Sebab ini kita lihat
nama sampai hari ini dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, saya rasa saya pernah mengatakan ini dah beberapa kali kan. Sampai hari ini dalam kitab mereka Old Testament ada satu chapter nama dia Songs of Solomon. Kalau kita terjemahkan dia apa? Lagu Nabi Sulaiman alaihissalam. Di dalam yang di chapter ini disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lafaz bahasa Arab, yakni Muhammad. Kalau dalam bahasa mereka, kalau mereka baca, mereka akan sebut Muhammad. Yakni begitu tepat sekali. Dan sampai hari ini ada ayat itu di dalam ini bahasa mereka. Di dalam bahasa mereka. Tetapi mereka mentafsirkan benda yang lain. Mereka tafsirkan yakni Muhammad dalam kitab Taurat mereka sebagai apa? Seorang yang terpuji. Sebab dalam bahasa mereka juga perkataan Muhammad juga ada kait-mengait dengan pujian. Dalam bahasa kita, dalam bahasa Arab juga pujian kan. Yang Muhammad ini maksudnya orang yang terpuji. Dalam bahasa mereka juga. Tetapi yang ini mereka mengingkarinya. Tetapi ramai daripada mereka mengetahui kebenarannya. Tetapi yang peliknya adalah mereka cuba mengeluarkan semua nama Nabi SAW daripada kitab Taurat. Tetapi dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala ada nama pula yang masih wujud. Maka sampai hari ini nama Nabi SAW ada dalam kitab Taurat. Dan sampai hari ini Nabi SAW disebutkan dalam kitab Injil, yang Bible yang mereka ada pun ada tentang Nabi Muhammad SAW. Di mana dia dilahirkan, bahawasanya dia dilahirkan di Madinah. Ini ada yang ini di dalam salah satu daripada chapter mereka. Tetapi ramai di antara mereka yang tidak baca, dan ramai di antara mereka yang tidak beriman. Maka hidayah yang ini di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah mengajarkan kepada mereka sifat yang ini ahlul kitab seperti ini. Kekufuran mereka, walaupun yang ini mereka mengetahui kebenaran. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa yang ini memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Baik, jadi kita telah sampai yang ini kepada bahagian ini, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala setelah yang ini membicarakan tentang cara mereka masuk ini kepada pintu menuju kepada Baitul Maqdis dalam keadaan ini sedemikian, wa qulna lahum la ta'du fis sabti wa akhadna minhum mitsaqan ghalidha. Kami mengatakan yang ini janganlah kamu melampaui batas ini pada hari Sabtu. Ini ada kisah kan? Dilarang ini mereka memancing. Dan kami mengambil ini perjanjian ini daripada mereka. Dan mereka berjanji untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi mereka tidak melakukannya, maka Allah Subhanahu Wa Taala melaknati mereka. Dan selepas itu Allah menerangkan kepada kita apa jadi yang ini kepada mereka. Dan kenapakah yang ini mereka dilaknati oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Maka sebabnya adalah mereka tidak mengikuti janji mereka kepada Allah. Maka itu menjadi sebab Allah Subhanahu Wa Taala melaknati mereka dan menutup hati-hati mereka daripada beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pelajaran ini yang penting bagi kita apabila kita baca ayat-ayat ini, kita harus faham ya. Apa yang Allah membicarakan tentang Bani Israel adalah perkara yang sama Allah membicarakan kepada kita. Tidak ada beza. Yang ini maksudnya kalau perangai kita ataupun apa yang kita melakukan sama seperti mereka, kita juga akan dapat apa yang mereka dapat. Jadi ini adalah ancaman. Jadi kalau kita umat Islam ini kita tidak beriman kepada Allah dan kita kufur, dan kita tidak beriman kepada apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, na'udzubillah min zalik, kita juga akan dikenakan seperti mana Bani Israel dikenakan oleh Allah. Jadi apakah pelajaran yang kita dapat daripada kisah-kisah ini? Daripada pelajaran yang penting adalah kepentingan kita beriman kepada Allah yang ini sepenuhnya,
dan melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan menjauhkan diri kita daripada segala larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan itu Allah akan membukakan bagi kita pintu hidayah dan Allah akan memberikan kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Maka jangan kita jadi seperti mereka. Sebab mereka banyak sangat mereka punya masalah dengan para anbiya. Ada kala nak lihat Allah baru nak beriman. Lepas itu tidak bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala dan maki hamun nabi mereka dan sembah kepada pahala dan beriman kepada sebahagian kitab dan mengkufuri sebahagian kitab. Ini semua dilakukan oleh mereka. Mengeluarkan sebahagian daripada kitab dan menulis dengan tangan-tangan mereka mengatakan ini daripada Allah. Itu sebab kitab-kitab yang ada pada hari ini kita mengatakan ini bukan ini kitab yang diberikan kepada Musa AS. Sebab ini kitab-kitab mereka yang sudah ditukar. Kita beriman kepada kitab yang asli, tapi hari ini sudah tidak ada. Kita balik ini kepada Al-Quranul Karim, sebab kandungan Al-Quran mengandungi semua ini kitab-kitab yang dihantar oleh Allah kepada para anbiya. Mudah-mudahan Allah menjaga kita insya-Allah daripada segala jenis kekufuran dan menjadikan kita daripada hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini. Kita akan meneruskan pada minggu yang akan datang insya-Allah. Minggu depan kita akan bicarakan ayat 155. Ayat 155 ini membicarakan natijah daripada kekufuran mereka, apa jadi. Dan bagaimana yakni Allah Subhanahu Wa Taala memberikan azab ini kepada mereka. Boleh insya-Allah ya. Ada siapa yang ada soalan?